Njengoba kusalindwe ukuthi ithimba elijutshwe uhulumeni ukutakula abantu lifake into ezodonsa ozamazama emgodini, abanye babo balokhu bephuma kancane kancane besebenzisa intambo. Abanye bathi balinda ikheji, manje ikheji yakhona ayingeni, sibona ukuthi le ndawo yekheji isidlela isikhathi kungcono sigcibele le nsimbi siphume once siye ngaphandle. Iningi liphuma lilimele, abanye baphuthunyiswa esibhedlela. Bathi sibi kakhulu isimo phansi emgodini. Besiphuma ngenkedasi, insimbi babiza ikedasi. Besiphuma ngayo le nto. Siqale ngo-Friday, saphuma namhlanje. Ukudla akukho, siphila ngamaphele lapho. So siyabona ukuthi kuyafana ukufa konke ukufa. Ungadli umuntu uyafa. And bakhona bafaka ngendlala lapho ephansi. So khona sibona ukuthi kungcono ukuthi sizame le nsimbi le maybe sizophuma ngaphandle. Bathi ukuze begcine benza lobu bugebengu basuke bethenjiswe umsebenzi kulelizwe. Iningi labo libuya eMozambique. Mina la ukhona umoya mjita wathi hayi umsebenzi ukhona lapha eLukuzaneni eStriffontein asamba. Masifika la besithi umunye wathi uyochekwa lapha eLukuzaneni ehospital. Masifika la bathi hayi asambe bekusebusuku. Masifika la eShafu bathi hayi umsebenzi ulapha phansi. Sithi hawu phansi kanjani ngoba uthina umsebenzi ukhona ukuthengisa. Bathi hayi la uyangena ngokana ufuna uyafuna uyangena. Ngokwezibalo bathi bangaphezulu kwamakhulu 7 ozamazama asebesele emgodini.